Ngebut lagi. Satu Maher tersenggol. Tipis banget. Iyalah, ini kronologi. Lu dapat yang ada macam apa? Lurus kali ya? Tipis banget, guys. Ayo balik. Pantai gaya gimana? Nggak tahu. Pantai gaya gimana? Gimana sih? Nggak tahu, Cok. Nah, ini jago. Cok. Pesona knalpot 6. Hah? Andro. Halo teman-teman semua, kembali lagi channel saya Irfan Lazarpen. Kali ini saya sedang berada di Pool PW Haryanto di Tangerang. Pokoknya ini PW Haryanto wisata isinya. Nah, tuh. Udah ada bis yang air wisata udah pada nyala. Nah, ini bis yang akan kita naiki menuju Wayang Windu trip mania kali ini. Wah, kembarannya Capol. Full variasi. Ada model juga. Mau kemana, Wan? Mana? Kita keburu naik ontak. Nah, bohong mulu, Wan. Kembarannya Capol, mantap. Lampunya juga udah custom. Mirip Capol lah. Aduh, si Kopro lagi. Punto, jumlah mana Punto? Punto udah 57 juga. 57. Ya lah, bener-bener jalan jam 1. Porismat penjemputan yang kedua. Tadi kan sebelumnya dari Karawaci ya segitu. Yang ikut kali ini kebanyakan bukan dari Mania sebenarnya. Kalau di sini nih di Antasena ini itu di parkiran ada STJ Mulvey sama apa itu tadi kuning Nagra. Suasana Shopee. Ini Poris jam berapa ini? Jam 4.43. Sepi banget. Ya udah, kita langsung lanjut lagi aja ya. Cheers.
bagus ya. Foto lo kirimin ya, ambil lu. Foto. Masya Allah, overload. Itu coba gua. Buset. Langsung 6 bulan dong. Jangan. Masih ngeri sih nggak rasa gue. Masih jauh ya? Masih lumayan. Ini perkiraan Lah, masuk ono lurus. masih ini. Wah, si Tiongkok langsung nyapa. Bensin komponen. Nggak pernah bisa. Apa? Langsung bagus. Atas saja kali. Ujung-ujungnya juga ke atas. Ya, alhamdulillah teman-teman akhirnya sampai juga di Wayang Windu. Ramai banget. Belum mau main di atas itu. Ntar kita ke atas. Kelihatan dari sini. Buset. Ramai guys, ramai. Sedih. Di paling, Cok. Heran gue. Aso, mobil lu kasih lewat. Rame banget, rame. Ayo dong, Bro. Gimana, Sor? Apa? Kata-kata satar dulu. Bentar, ya saya taruh. Suasana di Wayang Windu. Rame banget asli. Oke, siap. Konan rame Konan. Support bar. Bersama YouTuber andalan. Banyak Basuri. Mania Basuri. Ya 13 baru. Wah, dapat nomor handphone. OTW togel. Dilayani Mas. Siap untuk togel. Waduh. Ini nggak mau foto bareng. Enggak kenal. Udah belum? Enggak dulu. Oke. Enggak urusan Enggak dulu. Sungguh ramai sekali. Tuh, Mas dari mana, Mas? Saya dari Kelapa dulu. Oh, no, turun no. Konan turun. Konan turun. Aduh. Warna pintu tengah ya, Mas. Oke, siap. Waduh. Momen mau mundur. Enggak muat kali ya? Satu air tersenggol. Tipis banget. Iyalah, ini kronologi. Lu dapat yang ada macam Yang ini tukang minta mentahan nih dia. Iya lama banget anjing. Tadi dulu bentar itu ngeliat spion. Bis. Kumpul rame banget. Ini minjem kacamata nih. Beres. Woi. Kenapa? Ayo. Tunggu bentar. The best moment ini. Apa itu the best 1, 2, moment? 3. Aduh, ini gue mau jadi lagi. 1, 2, 3. Gatal gue.
Kau pengen apa video aja foto kau fotoin kau ini. Mana? Ayo Ban itu suruh foto sih ya. Di sini Pik. Baterai gua habis. Ya elah. Baterai HP gua habis. Nih si paling foto. Di setiap trip kita pasti dia selalu si paling foto. Ini kaosnya tuan muda. Tuan madu. Yang panen ular, Cok. Panen ular. Waduh. Ayo fishing. Nih rombongan. YouTuber andalan. Waduh. Nih, bagus banget nih. Mas Viko. Mas Ilham MP. Halo. Asik. Sama kamera. Waduh, kamera sama semua. Waduh, ini bahaya nih. Orang bahaya nih. Tukang ngoyot ini. Waduh. Parah banget, Cok. Ya, mau kemana? Udah habis. Bawah. Ya Allah. Oh, spot mulu. Ngoyot dulu kita. Ngoyot lagi. Ya udah silakan. RK-nya. Buset, siap. Modelan. Waduh, habis insiden ini. Ya, begitulah. Waduh. Hanya saya yang tahu, Cuma nggak kerekam tadi. Ini gimana sih panitia orang kayak gitu malah tidur. Udah. Mana, Cok? Iya, ini udah. Baterai habis, Cok. Waduh, tipis banget, Cok. Terus Pir, jauh Pir. Lurus kali ya? Tipis banget, guys. Waduh. Kanan dikit. Awas, Pak. Jauh. Lurus. Sama dia bikin. Terus. Jauh. Kiri. Kanan dikit. Kanan dikit. Tadi anjir. Lurus. Balas kiri. Bro, lurusnya. Lurus. Kanan. Terus jauh. Awas, Pak. Terus, bisa. Jauh. Terus. Col. Balik lu ya. Ramai bener yang ngoyot. Kanan anjir. Waduh. Jaringan. Oke. GSM. Kedengeran, Cok. Iya. Beda body, Cok. Ramai banget, Cok. Yang ngoyot. Enggak, banyak. Apa sih rese banget? Iya, anjir. Orang Jogja emang. Jogja ngapain ini Jogja? Ngapain? Ayo cepat. Cepat merapat. Di sini jaga perasaan, di sana takut ketahuan. Ya asik. Itu, Cok. Ratu Simanya belum datang, Cok, yang hijau. Green light ya? Seteling ya? Bisa aja dari gitu. Iya, kaget gua. Gue sebenernya udah percaya dari pertama ngomong ini dia udah percaya gue orang dia ketawa-tawa banget. Kanan lagi. Go. Oke, bagus aja, bagus. Terus jauh terus. Terus. Uts. Terus. Meros, Cok. Mana ya, Pak?
Hah? Siapa mana ya, Pak? Apa siapa, Cok? Master, coy. Tahu. Ya, ini ganti lagi. Apaan ini? Ini Teguh Muda. Oh. Oh, yang ini mah cabang Depok ya? Iya, tapi ada yang pinknya, Avengernya. Iya, merah, Cok, itu mah. Iya. Oh, Nah, ini ganti ini. Mana ya? Si Ardan ngajak gua doang. Apa? Ardan, tadi gua bilang. Kendir. Lu anjing. Us, saru. Bang. WCS. Ya. Giliran Capolisan nih keluar. Waduh. Artis nyalain Pekalongan nih. Yang ditunggu-tunggu. Apa langsung digaspol kali ya? Cicak gue. Waduh, RK. Geber-geber dulu, Mas. Geber-geber sih kayaknya. Wah. Pantai gayanya gimana? Nggak tahu. Pantai gayanya gimana? Nggak tahu, Cok. Ini jago. Cok. Keren banget anjir. Aduh. Andalan yang ditunggu-tunggu. Pesona knalpot 6. Gokil. Kasper. Awas, Pak.
Gatot pala. Weh, naik, Cok. Ya di kantor maka ada. Orang ini deket aku. Enggak, ini datanya nyala. Masih Bohong, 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 bohong. Hei, pencet Tom. Ini bisa nggak? Tanyain kemana? Kan dia hitungannya belum kotak banget. Belum mana sih belum saya potong. Kopi rek. Sapa dong gimana? Spion balap. Ya, suasananya lagi macet nih di menuju Soreang. Pada turun, pada jalan kaki. Nah, ini bawa kita kayak mari kita jalan. Mantap banget, jalan lagi. Udah 20 menitan. Ini namanya apa deh? Soreang. Alhamdulillah teman-teman, akhirnya sampai juga di ini gate depan gerbang tol Soreang tepatnya. Tadi setelah melewati kemacetan, aduh, lumayan juga sih, hampir sejam lebih sebetulnya. Ya udah nih, cuacanya bagus. Bareng sama HR SR2.
Yo. Di depan, Pak. Ayo. Udah dilanjutkan pekerjaannya banyak. Tuh kan, pegangan. Udah genggam bae. Ya ampun, jangan mulai kabaran. Solo dulu. Persing. Meja. Alah, naik lanjang seru. Loh, Lanjangin. Pasar. Ya, tambah. Pasar malam nih. Pada punya spion ya. Iya. Parah banget. Nah, servonya belum. Jangan norak banget sih. Sampai mana itu? Midas. Nah ya alhamdulillah teman-teman akhirnya nih sampai juga di tempat oleh-oleh Sadang pribadi 3. Ini udah banyak bis parwisnya nih yang dari Wayang Windu tadi ya. Ada Midas, Dewi Permata, ini juga ada Sumber Jaya. Capol di itu mana? Di sebelah itu. Beda dia. Tapi kayaknya udah berangkat sih tadi, soalnya udah lewat. Dia soalnya juga duluan. Kecuali kayak Conan tuh. Conan masih di belakang kayaknya. Soalnya kan tadi dia di oval lama. Kayaknya sekarang juga masih di oval belum berangkat. Nah, terus kita tunggu lagi guys. Udah ada spion. Menunggu keberangkatan. Paling staycation. Tinggal dulu yuk. Ayo ada. Coba deh. Sania, mana itu? Iya, Sani. Nih, biasa Bapak. Biasa kalau misalnya Bapak gua ngapak gua sukanya sama Jawa Solo jadi gitu gak nyambung. Goceng. Lu kan masih Jawa. Ayo. Iya. Ada enggak? Kalau mau gua itu Set, yoyo. Buset. Santis. Tampil dong. Sampai gua paring, guys. Campur di beda. Campur lain nih, Bos. Allah hati saya galau Rio. Ada sono. Supaya Jojo cang. Aduh mata Jo. Tunggu ekstra. Kita ini ngeri. Aduh, sennya nggak aktif itu. Dia nggak sportif. Main kotor. Sennya nggak ngambil kiri ya, nggak selatanan dia. Tetap. Pok. Kiri aja, Bu. Main sini harus pakai dia. Buat yang kanan depan kan jangan bilang dia. Pensi. Wan, kakinya mana, Wan?
Wan, kakinya Wan. Bukan. Wonogiri. Wonogiri. Mantap. Bang. Kiri. 187. Alat pagi. Ini baru nyampe. Sini si Ungu lah baru nyampe. Ya Res. Siapa? Jana Bogor, Jana Stul. Ini Jana Stul lagi ngeres. Jubrak lagi. Hah? Andro. Masih bisa tinggal gue bawa ke mereka aja sih. Iya, sorry. Iya. Gua sudut mah elem bang, elem mau minggir, udah pakai lampu asrat, gua sudut aja, iya. Hah? Gitu. Alhamdulillah teman-teman, akhirnya kita sampai juga di Pool Haryanto Wisata Tangerang. Wah tadi seru banget kayaknya. Di Wayang Windunya rame banget ya, walaupun nih ada insiden sedikit nih ya. Tapi untung cuma bautnya doang sih katanya. Jadi besok ganti lagi, langsung bautnya doang, langsung pasang. Orang kacanya aja spionnya nggak kenapa-napa kok, jadi aman. Mantap pokoknya, kenceng. Drivernya, combo, jos. Dan terima kasih yang telah menonton video ini nggak selesai. Jangan lupa tinggalkan like, comment, dan subscribe. See you next video. Bye bye.